Yo, molweni, namkelekile nonke kwezi Chisa Bay Entertainment. Guys, andisayihleki, ndihleli apha ndibukela ii-comments zenu. So uMakhwela decided ukuposta le video ke eniyibona ndiyifake apha of uMacele babysitting umntana wakhe as the fifth wife nomyeni wakhe ke ekungutata uMusa Mseleku. Now this comes after ke last week uMakhwela uye watsho into yoba, "Ye guys, being a mother is not easy. Why did not any of you tip me into yoba yes sisi ungazali, ungajarheli ukuzala? I understand because andilali apha." Abantu hayibo bamthini uSamke, wathi ke wavala i-comment section bemkhumbuza into yoba awunokwazi kaloku wena sisi ukukhalaza. Number one, i-husband yakho isisinana, isisityebi, you can afford ineni. Number two, ii-grannies zomntwana ziyi-two, ngumamakho okuzalayo, kuphinde kube ngubani, nguwife wokuqala wehusband yakho ekungutata uMusa Mseleku. If you feel like ndikhathele, hamba uyojula olo sana either kwineni, your mom, or umama katata uMusa Mseleku ekunguMacele. Kaloku uMayeni wake wabuza into yoba uMacele lona ngumamakho, but we can see by the way izinto ezenzeka ngakhona uba manyani manyani uMacele ngumama katata uMusa Mseleku. Now of course guys, I thought abantu they were going to be happy, but 80% of i-comment section, they are coming for uMacele. Baxelela ke uMakhwela into yoba yeyi sisi basopho, uMacele is very two-faced. This is the same Macele owathi yena ayikho enye into ayophinda ayi-entertain ngale mitshato katata uMseleku. Ngoku siyambona nanku ke u-entertainer uMakhwela, uzenza itshomi naye, uyamkhupha, wenza yonke into, um-acceptile, but zange a-attende umtshato kabani ke, kaMakhumalo. But guys, if you remember, uMacele watsho kahle into yoba yes, I'm being nice to you, but andiyotshomi yakho. Furthermore, umtshato wakho andizuwu-attend, uya-understand? So people are just being unfair, okay? Kukhona ke nababodwa abathi yonke le nto uyenza to spite all the other wives. Kukhona ke abathi uMacele is actually fighting battles ngengane kaMakhwela to other wives. Zininzi ke ii-comments guys ezi-awful, but anyways, what are your thoughts? Ndiyacela masike si-engageni and surely ndizonibona on the next one. Bye.